de YouTube, Chani. Menos un nuevo video para este canal. Y hoy les voy a enseñar cómo hacer esto. Para que se vea la cámara así. Mira, ven. Echándose una marometa. Primero tenemos que poner, hacer turbo, así. Y luego le picamos a este donde estoy poniendo una bolita. Y luego si quieren le pueden picar a este y miren cómo va a ir. Miren, van a ver. Ven, ¿cómo se hace esto? Esta marometa en Chicken Gun. Bueno, mandamos muchos saludotes a Poy y a Mongus. Pero bueno, miren, si quieren hacerse esta, miren cómo se ve con la cámara así. Si quieren, miren, no sé si se puede hacer con carro, veamos. Bueno, le saqué humo porque es el carro más valioso. Pero miren, no sé si se puede hacer con carro. A ver, primero hagámoslo con este. ¡No! ¡Sí se puede! Háganle como les dije con la moto. Miren, ahora con la cámara así. Vayamos. Gente de YouTube. Bueno, miren, ahora con la cámara así. Miren, ¿ven cómo se ve? ¿Ven? Bueno, así que recuerden suscribirse a mi canal y darle like a este video si les gusta o mi skin. Coméntenme si quieren saludos. Yo mando muchos saludos a Poy y a Mongus. Y ahí le mando muchos saludos a alguien que me dijo que no es un Ferrari esto. Este carro, le mando muchos saludotes. Y es el primer comentarme. Así que... ¡adiós! ¡Vámonos! ¡Tum! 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 Dun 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 dun